สวัสดีครับ สวัสดีครับ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, 2022 hk'awꞈ, awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa, 21 shiˉ, awˬ leh meuˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ pa nyi la yoˬ le. Awˬ ma kaꞈ, g'awˇ kaꞈ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, mawˬ ve awˬ ceuˬ leh maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'a leh, teˇ yaꞈ yaꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ k'a leh, teˇ ti te awˬ k'a leh maˇ g'a jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ, ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'o, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ k'o kanˉ te leh, ha pa hpfuhˇ maˇ maˇ g'a laˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˆ chaw chi awˬ, ngaˬ hui hk'aˆ chaw chi awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ le le awˬ hk'a leh, hteꞈ htoˇ ve kaꞈ ca te k'ai puiˉ a. Hteꞈ htoˇ ve ca te k'o, hteꞈ htoˇ ve kaꞈ teˇ mehˆ nyiˇ mehˆ cawˇ ve te a laˇ k'o, htoˇ ha lehˬ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ k'o ngaˬ hui shaˍ ca ngaˇ ca ve teˇ yanˇ kaꞈ, shaˍ g'a maˇ jaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ k'o, ha lehˬ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'a maˇ k'o ha lehˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ a pa nyi maˇ hpehꞈ na laˇ k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a sheh g'awˇ hk'a taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'oˆ ve a k'oˆ le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ chi naˆ kaꞈ hpaˇ awˬ lawn kanˉ te hk'a leh le, ngaˬ hui awˬ hkui shiˍ lonˉ htaꞈ g'aꞈ ca leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh awˬ hk'a leh, awˬ kaꞈ lo yawˬ ehˉ cawˬ yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ, a sheh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ pa k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a tuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ g'a chehˇ ve, g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ g'a tuˬ ve kanˉ te cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'aˬ kaꞈ k'ai ve, naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ na la leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ la leh, k'awꞈ na la ve teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, chi ve hk'a shuˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ nyi tawˇ hkawˇ lo awˬ hinˉ awˬ hinˉ kilometer kaꞈ laꞈ uˉ hpeꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ naw mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi taˍ leh, meuˇ keu shiˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ chehˇ nyi ve yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve chi teˇ pawˆ ve cawˬ cawˬ k'ai jehˇ leh cawˬ teˇ hpaˍ k'ai ve lo mehˍ k'oˆ leh g'aꞈ nyi leh chi ve hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo mawˬ ve hk'aw ha lehˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ tcuh chi hk'e te taiˍ gaˇ ve teˇ hpaˍ meh chaweh k'o, mawˬ ve hk'aw ha lehˬ ve, g'a ve hk'aw ha lehˬ ve, aˬ htoꞈ ma taꞈ mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ paˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve awˬ hk'aw leh, a lawꞈ lawꞈ kawˆ lawꞈ lawꞈ ve htaꞈ hk'a cawˇ zehˇ ba te leh hk'oˆ piˇ ve kaꞈ a lawꞈ ve hk'a leh, yawˇ tcuh yaˇ hk'oˆ piˇ ve htaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ moˍ kaꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw paw teh taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ jaˇ leh chiˇ mvuh k'oꞈ e ve shu htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ k'oꞈ e ve yoˬ. Mvuhˇ nyi dawˇ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, meuꞈ keu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve, meuꞈ keu lehˬ yawˇ ve na na htaˇ, meuꞈ keu awˬ g'euˆ leh meuꞈ keu chi ve lehˬ, yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve awˬ g'euˆ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ keu chi lehˬ awˬ g'euˆ kaꞈ hpehꞈ ve, meuꞈ keu chi lehˬ kanˇ paˆ kaꞈ hpehꞈ ve, meuꞈ keu chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve, chaw yaˇ laꞈ hpehˇ k'aˉ k'oˆ te a laˇ k'o kaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ ve. Meuꞈ keu teˇ shiˍ, nyiˇ shiˍ, shehˆ shiˍ, awˇ shiˍ, awˇ ngaˇ shiˍ cawˬ ve, meuꞈ keu shiˍ, meuꞈ keu shiˍ hk'a biˇ cawˬ a k'o peuˬ ve kaꞈ cawˬ ve, a yaꞈ lo, naˍ lo chi hk'e ve k'o, teˇ daꞈ uiˍ daꞈ shaˍ daꞈ ve meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ nyiˇ maˬ cawˬ a k'o, kaˆ uiˍ ve, a yaꞈ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve. Meuꞈ keu shiˍ chi lehˬ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh, meuꞈ keu shiˍ chi lehˬ mvuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw chehˇ leh, beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ kaꞈ leh, aˉ yaˇ awˬ hk'aw hk'oˆ cawˬ jaˇ ve kaꞈ oˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve meuꞈ keu hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve nyiˇ hpaˍ-oˬ, meuꞈ keu k'oˆ ve chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve laˇ? Hello, meuꞈ keu k'oˆ ve chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve laˇ? Meuꞈ keu k'oˆ chehˇ ve leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve chi hpehꞈ ve htaˇ, k'oˆ ve, k'oˆ ve, dawˇ taˇ yaw chi leh, ngaˬ hui awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ piˇ ve, meuꞈ keu k'oˆ ve chi ve aˬ ma le. Meuꞈ keu k'oˆ ve chi lehˬ yaꞈ k'aw maˍ laˇ paˍ. Meuꞈ keu k'oˆ ve chi lehˬ kanˇ paˆ. Meuꞈ keu chi ve lehˬ kanˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve. Paˍ liˇ maˇ k'oˆ, maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, meuꞈ keu teˇ maˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ awˇ maˬ hk'e te taˇ uiˍ jaˇ-oˬ. Aˬ laˇ, taˇ nuˇ kaˇ nawˇ taˇ taˇ meuˇ kaˇ nawˇ caˇ teˇ nyi taˇ shaw taˇ naꞈ taˇ k'o, hk'a lehˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ kanˇ paˆ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, meuꞈ keu cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kanˇ paˆ cawˬ ve, maꞈ kaˇ hk'aw lo. Meuꞈ keu chi ve cawˬ ve chaw, maꞈ kaˇ hk'aw maˇ k'oˆ, miˬ kaˇ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'awˇ naˬ awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ ve, meuꞈ keu chi k'oˆ meuꞈ keu shiˍ piˇ laˇ ve k'o chi, awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve awˬ hk'aw k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve k'o, maˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve, meuꞈ keu g'euˆ htaꞈ g'aꞈ k'ai ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ. A co a htoꞈ ma te leh k'ai ve le. Meuꞈ keu shiˍ leh oˉ k'oˍ pui, meuꞈ keu shiˍ g'a yuˬ leh oˉ k'oˍ pui ve laˇ. Maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw Miˉhkaˍ awˬ hk'aw suh k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw chi hiˉ ve mvuhˇmiˬ ehˉ chi ve chaw ceuˬ ehˉ hk'aw kaꞈ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ Behˍlehˍhehnˍ ve ehˉ chi hiˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ve, ve ehˉ chi hiˉ teˇ maˬ hk'aw paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ keu shiˍ awˬ heˆ teˇ maˬ piˇ ve chi ve htaꞈ Daˍraˍsaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ nyi leh, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, g'aꞈ yuˬ tcuhˉ piˇ taˍ ve awˬ htaˇ hk'a gaˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'aw lo yawˇ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ, shaˉ hk'aw hk'aw ve mvuhˇmiˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw maˇ chehˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˇ e tuˬ leh yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hkui nawˬ maˬ tcuh yaˇ teˇ pawˆ lehˬ awˬ g'uiˬ baˬ piˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ, maˇ heˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ nawˬ hui paw chehˇ taˍ peuˬ nuˇ hkawˇ hk'a ca nyi k'o, ca nyi ve teˇ yanˇ mawˬ ve yoˬ. Yaˇ nawˬ maˬ tcuh yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai piˇ ve awˬ g'euˆ maˍ laˇ ve, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh awˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ a hkaw a cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha hk'aw, awˬ meh hk'aw kaꞈ bon lawˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh awˬ kaꞈ bon lawˬ k'oˆ taˍ ve teˇ kaꞈ teˇ te cawˬ ve liꞈ hpu hk'aw. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi kaꞈ uiˍ jaˇ ve, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha tcuh kaꞈ paˍ yawˇ ve kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pon ve ngaˬ hui maˇ k'oˆ lawˬ. Hk'e te htawˇ ngaˬ hui lehˬ mawˬ ve hk'aw ha lehˬ ve oˇ ve chi uˉ peunˍ leh daꞈ leh a shaꞈ leh, teˇ peuˬ htaˇ k'awꞈ g'a sheˍ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ, awˬ hiˉ awˬ hiˉ kilometer gaˬ yuˬ toˇ taˍ ve, gaˬ laˬ oˇ kiˬ taˍ ve, a hk'a k'ai ve maˇ k'oˆ, g'aꞈ yuˬ ve meuꞈ keu shiˍ htaꞈ g'aꞈ nyi taˍ leh, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve aˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw meuꞈ hkawˇ k'oˆ k'oˆ a ve aˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ cuˇ chaˇ awˬ lawn vaˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ ti k'oˆ ve cuˇ hk'e kuˬ law vaˬ, dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve k'oˆ ve cuˇ yiˍ mawˬ yaw k'o, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. A ciˉ ha lehˬ ve maˇ heˆ. Maˇ maˇ ha lehˬ ve, ปรีดายิ่งนัก, maˇ maˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. ชื่นอกชื่นใจ ชื่นชมยินดีมากมาย Chi te ve ngaˬ hui ve awˬ hk'aw ha lehˬ ve chi, awˬ lawn k'o a htoꞈ ma ve a g'a mawˬ ve le. Kanˉ g'a ve, hpu g'a ve, mawˇ ca g'a ve, puiˉ hk'aw ve mawˇ shaˍ teˇ hpaˍ ca caˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a daꞈ g'a teˇ pawˆ g'a maˇ jaˇ teˇ pawˆ ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve, chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ paˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ k'awꞈ teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ paˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve k'oˆ ve teˇ nyi ve teˇ haˉ le liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve teˇ kaˬ le le liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ paw ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve te chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ hk'e maˇ ha lehˬ leh te chehˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e leh hk'a dehꞈ ha lehˬ leh te chehˇ ve laˇ. Hk'a dehꞈ ha lehˬ ve hk'a te, yehˬ hk'aw lo htaˇ awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui g'uˇ shiˍ leh, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ la leh, Chi lawˇ paˍ k'oˆ laˬ, laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'awꞈ paw la, ngaˬ hui ve yaꞈ hk'awꞈ paw la-oˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw maˇ nyi ma yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw taˇ chehˇ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh, nuˇ lawˬ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ chaw chehˇ kuiˬ chaw haˉ kuiˬ maˇ heˆ, awˬ ti oˇ teˇ ti awˬ hk'aw lo chaw chehˇ ve kaꞈ, oˇ G'uiˬsha ve yaˇ teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ k'oˆ chi hk'e paw la law. Chi lehˬ maˇ heˆ taˍ, chi maˇ heˆ taˍ k'oˆ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ e, nuˇ lawˬ k'oˍ hk'aw paw teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nuˇ hkawˇ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ, nuˇ hkawˇ haˉ hk'aw loꞈ e teˇ yanˇ, awˬ hkiˇ awˬ naˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mehˆ jaˇ chi hk'e ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ taˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ daꞈ jaˇ ve, awˬ tiˍ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ teˇ pawˆ teˇ hk'a paˇ hk'a biˇ cawˬ leh paw la cawˇ ve yoˬ. Teˇ maˇ taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ ti i jaˇ ve chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve awˬ ti hk'aw paw hkui la piˇ leh, hk'a peu-eˬ kehˬ la piˇ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ la piˇ leh, daꞈ la piˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui na g'a leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ loꞈ e leh kaꞈ g'a mawˬ ve kaꞈ, a oˇ loꞈ e kaꞈ k'oˆ chehˇ chi hk'e hk'a maˇ daꞈ kaꞈ te ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yuˬ laˇ ve shi, yawˇ hui yuˬ laˇ ve lawˇ baˬ, yawˇ hui yuˬ laˇ ve nuˇ raˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ca lawˬ piˇ teˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve, oˇ ve yuˬ laˇ kaꞈ teˇ k'oˆ ve nawˬ hui chi teˇ te a ve a. Chi hk'e te k'oˆ leh, oˉ k'oˍ peuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ peuˬ ve k'oˆ ve a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ ve chi ve awˬ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve, tuˬ jaˇ ve, shi jaˇ ve, hk'a dehꞈ taˇ k'oˆ leh G'uiˬsha mawˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e taw ma nyi ma htaꞈ hk'a cawˬ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve paˇ oˉ k'oˍ peuˬ leh k'oˆ chehˇ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw ca liꞈ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, chaw ca k'oˆ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ pawˆ le le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw te leh awˬ to te leh paˇ te leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ a taˍ leh chiˇ nyi kaꞈ maˇ haˉ te leh, yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ, yawˇ tuˬ jaˇ, yawˇ a kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve a mawˬ ve, hk'a biˇ cawˬ ve a mawˬ te leh nyi ma haˉ ve hk'aw paˇ te leh oˉ k'oˍ peuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui a shaꞈ chi ve ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e taw ma piˇ laˇ chehˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi ve a cuˇ yiˍ cawˬ paˍ paˇ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ hk'aw yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi ve daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ ca liꞈ guiˇ tuˬ ve aˉ yaˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ ve laꞈ shawnˍ yuˬ tawˆ la leh, laꞈ haiˉ taˇ piˇ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ ve Christmas k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ma awˬ to nyi ma taˇ piˇ ve hk'aˬ hk'e taˇ piˇ ve le. Sheˍ laˇ, lawˇ baˬ laˇ, nuˇ raˬ laˇ, G'uiˬsha taˇ piˇ ve, ngaˬ hui ve co ha taˇ piˇ laˇ. Shi teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ngeh caweh ve k'o, shi k'oˆ ve lehˬ, jawˇmawˇ awˬ hk'eun aˉ yaˇ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ทองคำ shi k'oˆ ve lehˬ, jawˇmawˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ shi daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ htaꞈ k'oˆ peuˬ ve k'o, taˇ tuˬ ve jawˇmawˇ htaꞈ taˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui a htoꞈ ma oˉ tcuhˍ g'a k'oˆ ve naˉ. Hello, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui a htoꞈ ma oˉ tcuhˍ g'a k'oˆ naˉ. Shi oˉ tcuhˍ, chi ve lehˬ jawˇmawˇ geh awˬ g'a taˍ ve, jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, jawˇmawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ maˇ k'o, oˉ tcuhˍ shi oˉ tcuhˍ hk'awˆ tuˬ ve a hkaˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Miˇyaˇ yawˇ htaꞈ yuˬ leh yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceh teˇ uˉ tcuhˍ ve awˬ hkawˇ tuˬ g'a hpaˍ yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ma hk'aw shi uˉ tcuhˍ ve, yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ co e cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shi taˇ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ, Jawˇmawˇ ve htaꞈ naˆ, Jawˇmawˇ ve awˬ htaiˍ, Jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw shi taˇ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Shi chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve kanˇ paˆ, Jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ, Jawˇmawˇ ve awˬ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve teˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve shi. G'awˇ hpaˍ uiˍ la taˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve a k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Shi k'oˆ ve chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ, Jawˇmawˇ ve mui kuiˬ kaꞈ shi te a ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw kaꞈ, awˬ pa awˬ miˇ chaw kaꞈ Jawˇmawˇ mui kuiˬ lehˬ shi te a ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, g'uˇ tcuhˍ kaꞈ shi te ve, shi awˬ hk'oˆ shehˉ kaꞈ keu ve, chi hk'e ve hk'e le, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, gu laˇ ve shi yuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ mvuhˇ lawꞈ k'o hk'aw zuhꞈ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ. Shi k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ htaꞈ taˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, Jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve taˇ ve k'oˆ ve shi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi awˬ teˇ g'aˇ, lawˇ baˬ. Nyi ma teˇ maˬ, lawˇ baˬ. Lawˇ baˬ chi lehˬ, chaw suh htaꞈ cuˉ taˇ tuˬ leh naˆ suhˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ baˬ chi ve, lawˇ baˬ chi awˬ hk'aw leh chaw suh htaꞈ cuˉ tuˬ ve, chaw suh htaꞈ cuˉ taˇ tuˬ ve, chaw suh htaꞈ, chaw suh htaˇ k'o tuˉ tuˬ ve, lawˇ baˬ chi ve awˬ, oˇ ve กำยาน k'oˆ ve le, กำยาน chi ve awˬ hk'aw leh naˆ suhˉ kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve ngaˬ hui tcuh yeˉ naꞈ k'oˆ kaꞈ yehˇ g'a ve, tuˉ luˬ kaꞈ g'a leh awˬ hk'aw caˇ dawˬ g'a ve, hk'e te ngaˬ hui tcuh yeˉ naꞈ ve maˇ k'oˆ, tzuhˇ piˇ tawˆ ve, tzuhˇ piˇ tzuhˇ yehˇ naꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, chi ve htaꞈ dawˬ ve k'o na la ve, hk'e te leh awˬ hpfuhˇ ma hk'aˇ chi laˇ, awˬ hpfuhˇ ma kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, awˬ peꞈ kaꞈ hawˉ jaˇ ve, lawˇ baˬ chi awˬ peꞈ hawˉ jaˇ ve, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ caˇ awˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shehˍ piˇ leh, na e la piˇ g'a ve, shehˍ te taˍ taˍ, awˬ caˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na e la piˇ ve, lawˇ baˬ chi ve naˆ suhˉ yehˇ hk'aˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ve hk'aw kaꞈ na e la piˇ ve, chi ve awˬ hk'oˆ k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw kuiˬ htaꞈ kaꞈ nehˉ g'a ve, lawˇ baˬ chi ve naˆ suhˉ hk'aw kuiˬ htaꞈ kaꞈ nehˉ g'a ve, chi ve teˇ hpaˍ leh awˬ peꞈ luˬ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ hoˆ beh g'a ve, awˬ peꞈ luˬ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ g'a ve, chi ve hk'e le, yawˇ ve teˇ cehˬ awˬ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ dawˬ a g'a ve, yawˇ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ tawˆ a leh caˉ a leh dawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ ve awˬ suhˍ hpu tawˆ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ hpu tawˆ ve kaꞈ na e la ve, โลหิตตก โลหิตขาวตก ตกขาว k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ suhˍ hpu tawˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na e la ve, lawˇ baˬ chi ve le, awˬ pa mvuhˇ miˬ awˬ g'aˇ k'oˆ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ dawˬ leh naˆ tsuhˇ te g'a ve lawˇ baˬ chi ve. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ, taˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu yawˬ taˍ ve htaꞈ naˆ tsuhˇ chi ve shehˉ tuˬ ve awˬ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu geh tuˬ taˍ ve naˆ tsuhˇ chi ve saˍ laˍ hpehꞈ le, naˆ tsuhˇ chi ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ nehˉ piˇ leh nehˉ piˇ tuˬ ve awˬ heˆ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ gu leh tuˉ taˇ ve, gu leh taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Chi ve hk'e le, awˬ peꞈ luˬ jaˇ ve, chaw suh ve awˬ peꞈ maˇ luˬ tuˬ ve, naˆ tsuhˇ chi ve lawˇ baˬ k'oˆ ve chi ve awˬ peꞈ hawˉ jaˇ ve chi tuˉ leh hawˉ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw suh taˍ ve chaw peꞈ maˇ luˬ ve htaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ tuꞈ hkaꞈ hkaꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo, lawˇ baˬ chi ve htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh tuˬ ve htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laˬ leh oˉ k'oˍ pui leh taˇ taˇ ve yoˬ awˬ pon. Ngaˬ hui chi beuꞈ ca k'oˆ k'o, maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ, hehˆ paˍ k'o awˬ hk'aw leh chaw, a shu yawˇ ve tuꞈ hpu te awˬ ve mehˍ. Hehˆ paˍ teˇ yanˇ ca leh, hehˆ paˍ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui maˇ suh sheˍ kaꞈ k'oˆ leh hk'a le tuꞈ hpu te taˍ ve. Chi ve hk'e le, chi hk'e le, chi hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to maˇ suh sheˍ, taˍ paw la ve g'uiˇ sheˍ ve, taˍ paw la ve chehˇ sheˍ ve kaꞈ, yawˇ suh ve teˇ nyi, shaˍ hawˉ hk'e le le chi ve lawˇ baˬ tuˉ taˇ tuˬ ve kaꞈ, yawˇ ve nuˇ lawˬ k'awꞈ hk'aw yawˇ k'awꞈ a k'awꞈ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ taˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha kanˉ hk'a te ceuˬ ve bon laˇ ve. Chi ve hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ tuˍ hpfuh g'a ve taˍ ve, chi nyi hk'awꞈ te k'oˆ htaˇ maˇ shuˍ, maˇ shuˍ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ tuˍ hpfuh g'a ve taˍ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ ngaˬ hui ve baˆ chaꞈ chiˇ ve awˬ hk'aw maˇ hkanˍ hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ taˆ leh maˇ g'a suh sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ suh ve teˇ htaˇ tuˉ taˇ tuˬ ve lawˇ baˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh taˇ taˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui k'o teˇ ceuˬ le g'uˇ suhˍ hk'aw awˬ hpehꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ma teˇ maˬ mvuhˇ raˬ, mvuhˇ raˬ k'oˆ ve chi naˍ manˇ hawˉ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, naˍ manˇ hawˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ ngeu hpu leh bon naꞈ piˇ ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw kaꞈ g'a tuˉ teh ve naˍ manˇ hawˉ chi, naˍ manˇ hawˉ naˇ ma hawˉ เป็นมดยอด มดยอด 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 chi ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇ raˬ chi ve awˬ hk'aw leh naˍ manˇ hawˉ hpehꞈ. Naˍ manˇ hawˉ chi lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, naˍ manˇ hawˉ cawˬ hpfuhˆ piˇ ve oˉ k'oˍ, naˍ manˇ hawˉ cawˬ hpfuhˆ piˇ leh, bon naꞈ piˇ ve yawˇ htaꞈ awˬ hponˇ teh piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve yawˇ htaꞈ taiˍ taˇ piˇ ve chi hk'e ve, aˉ nyi chi hk'e piˇ leh kanˉ te shiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ leuˆ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ taiˍ taˇ ve le. Jawˇmawˇ te ve kaꞈ, naˍ manˇ hawˉ chi hk'e ve, mvuhˇ raˬ chi hk'e ve vaˬ leh, chi hk'e ve vaˬ leh naˇ ma maꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ yehˇ ve chi vaˬ leh, aˉ yaˇ jawˇmawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ chi teˇ hpaˍ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'e le naˍ manˇ hawˉ pfuhˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ yawˇ suh ve awˬ liˇ hk'aw, yawˇ awˬ to hk'aw lo naˍ manˇ hawˉ pfuhˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ manˇ hawˉ k'oˆ ve chi lehˬ, hawˉ paˍ hawˉ leh chaw hawˉ e te hawˉ ve k'oˆ teˇ hpaˍ, oˇ Africa leh awˬ chi, Africa teˇ miˬ hpawˇ, Africa taˇ teˇ hpawˇ hk'aw mehˆ k'o tcuhˉ cawˬ maˇ cawˬ naˍ manˇ chi teˇ yanˇ. Chi ve a peuˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e sheˍ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu hk'aw laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, naˍ manˇ hawˉ chi ve hk'a dehꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hkuˇ awˬ htaiˍ htaꞈ naˆ piˇ leh awˬ htaiˍ ve awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ yanˇ, chi ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ taˇ ve mvuhˇ raˬ naˍ manˇ hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, laꞈ shawnˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ leh, taˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ hui cawˬ ma leh G'uiˬsha hk'aw taˇ piˇ tuˬ le tehꞈ, bon taˍ hehˉ taˍ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ ve hk'aw ha lehˬ ve k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui beuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ g'aꞈ ca ve mawˬ peuˬ htaˇ, taˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve taˇ piˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca mawˬ laˇ, g'a ha lehˬ laˇ, taˇ-oˬ laˇ, htoꞈ ma laꞈ shawnˍ choˬ kaꞈ e yuˬ la leh G'uiˬsha taˇ piˇ-oˬ le tehꞈ, chi hk'e ngaˬ hui bon lawˬ hk'aw shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e chi naˉ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, paˉ oˉ k'oˍ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui yonˍ ve awˬ hk'aw te ve teˇ yanˇ, yawˇ geh awˬ cawˬ taˍ ve yuˬ laˬ taˍ ve, bon taˍ hehˉ taˍ leh yuˬ veuˬ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve sheˍ lawˇ baˬ mvuhˇ raˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw Merry Christmas k'oˆ ve chi awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw taˇ-oˬ le. Ngaˬ hui chi maˇ cawˬ kaꞈ yuˬ laˬ sheˍ hk'a peu-eˬ taˇ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw taˇ cawˬ ve g'a ca g'a g'a taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ taˇ-oˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw taˇ ve teˇ ceuˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon daꞈ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve nyi ma hk'aw paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˬ. Paˉ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ taˍ leh bon lawˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ma hk'aw yawˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ-oˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ k'oˍ laˇ, g'a ha lehˬ laˇ, awˬ ma yuˬ taˇ piˇ-oˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh Christmas hk'aw to caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ gaˬ la piˇ-oˬ. Teˇ geh bon g'a shaˍ. A hpehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve teˇ nyi shaˉ laˇ chehˇ ve, awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ, henˇ yuˬ kuiˬ maˍ laˇ taˍ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e chehˇ ve, oˇ teˇ co-e htaˇ hk'a teˇ co peuˬ teˇ paˉ nawˬ shiˍ sheh ve laˇ leh, peuˬ laˬ taˍ ve nyi heˆ hk'awꞈ, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve kaˆ jaˇ kuiˬ, shaꞈ chiˆ kuiˬ, yawˇ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon paw leh, ponˬ ve hpehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'e le ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo htawˇ nawˬ paw laˇ sheˍ. G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve awˬ G'uiˬsha venˇ baˆ shehˍ maˍ laˇ leh, nyi ma hk'aw shaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ ve peuˬ le taˆ le ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw, nyi ma awˬ hk'aw paw keu laˇ leh, hk'a peu-eˬ hpu la kehˬ la leh, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ taˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ pon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hkawˇ pa ve awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve awˬ pon awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leuˆ leh, oˉ k'oˍ pui tcuhˉ taˍ tuˬ, htaiˍ hkawˇ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pa awˬ htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ.